à Frédéric Mistral. Et la barque partit un soir de la Judée, après la mort de Christ, cinglée à l'Occident. Devant elle, Neptune abaissait son trident, la mer aplanissait sa vague débordée. Elle allait au hasard, mystérieusement, sans compas, sans timon, sans rame et sans voile. Le soir, elle fendait des flots semés d'étoiles, et des anges venaient l'effleurer par moments. Que portait sur ces eaux si calmes la carène? Elle portait Lazare, encore tout pâli, du linceul dont son front semblait garder le pli. Elle portait Lazare et sa sœur Magdeleine. Dans cette barque, aux flancs décrépits et moussus, que de pauvres pêcheurs avaient désemparés, la trouvant pour la mer trop vieille et délabrée, les Juifs avaient jeté les amis de Jésus. Mais l'onde sauvage eut pour eux de la clémence. Après avoir, au gré des vents, longtemps erré, la nacelle toucha, sous un ciel azuré, une côte splendide, et c'était la Provence. Les disciples, baisant le rivage enchanté, venaient de briller pour eux la délivrance, à des peuples cherchant l'astre de la science, annoncèrent bientôt le Christ ressuscité. Et, comme auréolé de la flamme du zèle, confiant, il marchait à travers l'ignoré, et la Gaule inclina son front régénéré devant les messagers de la bonne nouvelle. Partout leur voix émut les rocs, les champs, les flots, et, souffrant d'un exil sans terme la torture, Magdeleine, 30 ans, dans une grotte obscure, des divins repentir poussa tous les sanglots. Elle pleura 30 ans dans un vallon du Rhône. Elle pleura 30 ans, et des pleurs éperdus, que dans la sainte baume elle avait répandu, devinrent l'eau limpide et pure de l'Uvrone. Des longs cheveux dorés dont elle avait jadis essuyé l'aromate aux pieds du divin maître, elle embauma les bois et les prés et fit naître, sous ses larmes sans fin des roses et des lys. Errant au bord des eaux, la sainte courtisane, au souffle de la mer donna la pureté, et ce souffle produit encore la beauté des femmes d'Avignon, d'Arles et de Mayenne. Elle transfigura les monts, et de la main qui toucha le linceul du vainqueur de la tombe, mit au front du Ventoux des blancheurs de colombes, et fit de la Provence un pays tout divin. Terre prédestinée éblouissant l'histoire, avant que Magdeleine y sût, avec ses pleurs, créer des flots nouveaux et de nouvelles fleurs, elle avait engendré d'amples moissons de gloire. Rome, qui prodiguait partout ses monuments, et les trésors sans nom enfermés dans sa robe, parce qu'elle pouvait en doter tout le globe, sur elle avait versé de ses rayonnements. La Grèce, dont l'écho lointain toujours l'enivre, avait éliminé son front de ses flambeaux. Plus stable et plus heureuse, au bord des mêmes eaux, la Provence devait grandir et lui survivre. Et lorsque s'affaissa le vieux monde lassé, riche de souvenirs et d'augustes ruines, elle resta debout sur ses plages divines, debout comme un témoin glorieux du passé. Elle garda ses mœurs et sa croyance austère, sa mâle poésie et son parler fécond, tous les dons précieux et bienfaisants qui font d'un tout petit pays une très grande terre. Mais à l'heure où les chefs des empires nouveaux fixèrent leur puissance en fixant leurs frontières, elle vit s'éclipser l'éclat de la bannière dont elle avait jadis ébloui ses rivaux. Elle vit s'éclipser l'astre de l'espérance. Elle entendit au loin le hurlement des loups, trop faible pour lutter contre le sort jaloux. Comme un présent du ciel, elle échut à la France. Elle devait se fondre en ce groupe géant, et fécond sur lequel l'ombre d'Athènes plane, comme l'Uvone va, sereine et diaphane, s'assimiler au vaste et fertile océan. Sa langue s'altéra,
comme l'or qui s'altère dans le creuset où fuse un autre pur métal. Mais un barde parut, un barde sans rival, brûlant de propager le parler de sa mère. À sa voix, qui vibrait sur d'augustes débris, la vieille Languedoc, à la saveur si rare, allait ressusciter comme autrefois Lazare, dont la Provence avait baisé les pieds meurtris. De même que Pétrarque a fait un idiome sonore, caressant et suave entre tous, ce poète créa des vocables plus doux que l'olive de grâce et le muscat de baume. Et quand il eut poli l'harmonieux cristal d'un langage tout plein d'une flamme féconde, il se prit à chanter, et tu donnas au monde les chants de ta Mireille et de ton Calendal. Un Hélène venait de naître pour la France, un Aède portant le théorbe enchanté, un primitif, superbe en sa simplicité, grandissait dans nos jours de dégénérescence. En écoutant ta voix, on aurait cru, Mistral, qu'une île qui charmait jadis la mer Égée avait glissé sur l'onde et s'était agrégée, durant la nuit, au sol de ton pays natal. Tu chantas la patrie au milieu des cigales, qui font de tes grands chants comme un royaume mêlé, dans le mât paternel toujours ensoleillé, dans la sérénité des mœurs patriarcales. Tu la chantas avec la Durance et la Croc, tu la chantas avec le Rhône et la Camargue, avec ses mots, sa mère, son Mistral et son Largue, avec ses oliviers secoués par l'Euro. Dans tes chansons coulait, onde pure et sereine, l'amour de ta province, ô merveilleux charmeur, comme coulait jadis sur les pieds du Sauveur, le parfum précieux versé par Magdeleine. Oui, l'amour du pays des fruits et du soleil, où tant de sève abonde, où tant de foi subsiste, enflammait ton grand cœur de poète et d'artiste. Et pour toi ce pays est resté sans pareil. Tu l'aimes pour ses prés où la fleur étincelle, pour ses verts tamaris, ses vignes, ses échos, pour ses bleus horizons vastes comme les flots, où tu laisses vaguer si souvent ta prunelle. Oui, tu l'aimes d'un feu fécond, toujours nouveau, d'un feu bien plus ardent que la haine ou l'ivresse, du feu pur qui brûlait la sainte pécheresse et devait réveiller Lazare en son tombeau. Tu l'aimes pour son ciel, pour sa côte idéale, ses vacarès, ses bosses, ses grottes en Renault, pour son grand vent du nord dont tu portes le nom, pour son parler chantant et sa foi sans égale. Tu l'aimes parce qu'on y sent vivre l'honneur, parce que de l'Hélade on y voit le fantôme, parce que son doux sol, où la lavande embaume, frémit sous les genoux des amis du Seigneur. Mais ton cœur ne bat point pour la seule Provence. Il nourrit dans ses plis profonds d'autres amours. Il adore la Gaule et palpite toujours pour tout ce qui compose et rappelle la France. Chez toi, ces deux amours, ô fille libre, si fière, en un patriotisme égal à ton génie, s'unissent, comme on voit en flots pleins d'harmonie, s'unir les eaux du Rhône aux ondes de la mer. Et quand la France un jour ploya sous la défaite, ton cœur saigna, ton luth, trempé de pleurs de sang, fit monter vers le ciel un psaume attendrissant, qui semblait un écho des cris du roi prophète. De l'espoir tu gardas pourtant tous les rayons, ton âme de rancœur n'est jamais obsédée, et tes larmes parfois font songer à l'ondée, qui verse en souriant la fraîcheur au sillon. Dans l'arène de l'art, sans détour et sans masque, tu luttes pour le vrai, pour le pur, pour le beau. Ton arme de combat, qui luit comme un flambeau, du mal ténébreux met en fuite la tarasque. Toute pleine de feu, de chaste passion, de ton pays aimé, tes œuvres sont chéries. Tu lui verses à flot des aumônes fleuries, que son cœur sait te rendre en bénédiction. Sur l'idéal tu tiens fixé tes grands yeux calmes, et,
dans la lys où doit triompher la beauté, aux jeunes Magali de ta vieille cité, on te voit radieux distribuer des palmes. Souvent, oisif rêveur, dédaigneux des chemins, à travers bois et champs, au milieu des ruines, sur le bord de la mer, au versant des Alpines, tu revis seul les jours des Grecs et des Romains. Sur des flots transparents, au mirage magique, il te semble écouter la lyre d'Arion, et de vagues troupeaux perdus à l'horizon, pour toi sont les grands bœufs fumants des Géorgiques. Le soir te voit fouler la cendre des aïeux, pour toi le vent dans l'ombre est une voix qui prie, et ton oreille entend l'âme de la patrie, hennir dans les clameurs du vieux rhône écumeux. Environné d'oiseaux, d'abeilles, de l'empire, poète du soleil, tu ne sais que chanter. Un souffle, un rien t'enflamme et te fait palpiter, et ta lyre aujourd'hui couvre toutes les lyres. Et comme le Ventoux, qui de son front neigeux domine du lointain la Méditerranée, tu dresses, blanchissant, ta tête couronnée, au-dessus des grands flots de ce siècle orageux. Oui, du siècle tu sens tes pieds le tonnerre, et désormais ton nom si glorieux, Mistral, ton nom mélodieux, tintant comme un cristal, brillera près de ceux de Virgile et d'Homère. Lincoln, au président Roosevelt, après avoir brisé les chaînes d'Albion, avoir réalisé la vaste ambition de dérouler au vent large du nouveau monde et de bannières où l'or des étoiles abonde, après avoir promis à tous les opprimés l'asile de ses bords féconds et parfumés, le peuple américain oublia la noblesse des doctrines pour qui ses soldats en détresse, 7 ans avaient partout stoïquement lutté au nom des droits de l'homme et de l'égalité. Il oublia bientôt une époque de gloire dont les éclairs donnaient un frisson à l'histoire, et des fers qu'il avait fait voler en éclats, il voulut en forger d'autres, plus lourds, hélas. Et 4 millions de Noirs, ivres de rage, rampèrent sous le poids d'un monstrueux servage, lacérés par les fouets ou traqués par les chiens, et touchant de pitié jusqu'aux fauves Indiens. En vain l'Europe avait, à la clarté sévère, des flambeaux allumés aux rayons du calvaire, 100 fois montré l'immense abîme de mépris, où glissait l'union en restant sourde aux cris des nègres aux abois tenaillés par la force. En vain le grand Channing et le grand Wilberforce, décrivant les affreux tourments de ces captifs, en des accents non moins sincères que plaintifs, avaient au monde entier fait répandre des larmes. En vain John Brown avait osé crier « Aux armes !» à ses 2 fils tombés plus tard sous son drapeau. En vain ce juste avait péri sur l'échafaud, et scellé de son sang la plus sainte des causes. Les despotes trônaient dans des apothéoses, et les marchands de chair humaine et leurs suppôts de longs ricanements couvraient les longs sanglots. Durant 80 ans, tout un peuple d'esclaves sinistrement gémit et mordit ses entraves, écrasé sous l'affront, broyé par le travail, traité comme un immonde et repoussant bétail. Et ceux qui demandaient au ciel sa délivrance avaient vu s'envoler leur dernière espérance, quand parut Abraham Lincoln, né dans la paix des champs, sous un vieux toit voisin d'un bois épais, dont le vent lui soufflait les sauvages arômes. Lincoln apprit à lire au vieux livre des chaumes, des forêts, des eaux, et grandit entouré
ce qui fait du sol natal un sol sacré. Et dans l'hymne du nid, dans le chant de la brise, dans le refrain des flots que le soleil rise, dans le parfum des fleurs ou du foin frais coupé, sous le ciel lumineux ou de brume estompée, dans le gazouillement des seigles et des orges, sur qui planent ramiers, beuvrailles et rouge-gorge, dans les vents de l'hiver et les feux de l'été, il prit l'ardeur, l'élan, la force, la gaieté, le souffle, la clarté, la douceur, l'harmonie, qui forment le grand cœur et le vaste génie. La splendeur de l'aurore et l'éclat du couchant, le silence du bois et le calme du champ lui donnèrent l'amour du beau, du pur, du juste. La nature le fit droit, rugueux et robuste, comme le chêne, fier comme l'aigle, clément comme l'apôtre, bon comme le bon froment, discret et patient comme la destinée, dont il semblait garder l'empreinte, burinée sur sa face tragique. À peine adolescent, il plonge dans le sol l'acier fertilisant pour donner du pain noir à sa mère invalide. Mais la mère s'éteint, la maison est bien vide, et le fils en pleurs fuit du vieux seuil désolé pour s'en aller planter sa tente d'exilé sous un ciel où le sort serait plus doux peut-être. Avec l'austérité du soldat et du prêtre, il travaille et combat sans trêve et sans repos, tour à tour bûcheron et gardeur de troupeaux. Un matin, on le voit batelier sur un fleuve, ayant là bien souvent chancelé sous l'épreuve, ayant vu sur les eaux plus d'ombre que d'azur, au négoce Lincoln demande un pain moins dur. Plus tard, la passion de l'étude l'enivre, et chaque soir le voit pencher sur quelques livres. Des deux mondes, il lit les Pascal, les Buffon, veut de la loi scruter les arcanes profonds. Sur les codes pâlis revêt bientôt la toge. Dans le prétoire entend la rumeur de l'éloge, saluant les éclats d'un verbe large et fier, où l'on sent tressaillir sa loyauté de fer. Puis il jette au parti son nom de prolétaire, et son nom sort vainqueur de l'urne populaire. Le soleil du succès s'est levé sur ses jours, il doit monter encore, il doit monter toujours, et comme l'astre d'or, émergeant de la brume, dissipe avec lenteur ce voile épais qui fume, et finit par briller de toute sa clarté. Abraham Lincoln sort de son obscurité, rayonne à son zénith, et du pays qu'il aime, le bûcheron devient le magistrat suprême. Pendant que l'ouvrier obscur avait grandi, sous le soleil du Nord, les hommes du Midi, les cruels champions du cruel esclavage, sachant que tôt ou tard crèverait le nuage, formé du flot des pleurs des nègres opprimés, déjà depuis longtemps s'étaient dans l'ombre armée contre ceux qui rêvaient au sublime équilibre, tous les hommes égaux sur une terre libre. Mort Abraham Lincoln, ce prêtre du devoir, en prenant dans ses mains les rênes du pouvoir, malgré tout son désir de briser les despotes, insensible aux cris navrants de leurs îlotes, jette à ces vils tyrans le mot des saints espoirs dans l'offre du rachat des misérables noirs. À cette offre, le Sud, vibrant d'ardeur guerrière, de la sécession arbore la bannière, embouche le clairon, démuselle les reins, et la lutte commence. Et le chef souverain de la grande union se lève, se prodigue pour repousser l'attaque, opposer une digue aux vastes flots humains déchaînés tout à coup. Nouveau Carnot, toujours ardent, toujours debout, il fait partout surgir de puissantes cohortes, choisit les généraux, ouvre toutes les portes, part au rêve d'entrer génie, ambition, et, sentant vivre en lui toute une nation, dirige seul l'État, donne à tous la réplique, veille jalousement sur la caisse publique, ébranle le forum de son verbe émouvant, tout plein des grands frissons des drapeaux dans le vent, bouleverse tout l'art des batailles navales, avec les monitors aux foudres sans rival,
puis proclame un décret où brille le rayon de ce mot solennel. Émancipation. Dès lors fouettés au front par un vent d'épopée, tous les hommes du Nord veulent porter l'épée pour combattre les fils de la sécession, secouer tous les jougs et sauver l'Union. Mais sans revers bientôt en deuil leur bannière. Bien souvent ils croient voir l'espérance dernière s'évanouir pour eux. Lincoln, lui, voit toujours la gloire étinceler dans le lointain des jours, voit rayonner sans fin la sémote et calme, où l'avenir lui tend souriant sa palme. Mais, remué jusqu'au tréfonds de son grand cœur, par la proscription du droit et de l'honneur, il jure que des chocs de ce conflit immense jaillira pour les Noirs la sainte délivrance. Parfois, la nuit, assis sous sa lampe, brisé de lassitude, seul, morne, le chef baissé, le menton dans la main, les yeux voilés, il rêve. Il rêve, et devant lui brille l'acier du glaive que Grant fait tournoyer au front du régiment. Devant lui le canon crache l'obus fumant. Les humbles vétérans et les conscrits superbes sont fauchés, foulés partout comme des herbes. Les chevaux, éventrés, se tordent, convulsifs, parmi les caissons lourds et les affûts massifs. Et sa prunelle voit se gonfler en rivière, le sang chaud rougissant le sol et les civières. Son oreille perçoit à travers les sons bruits du fer jonchant les prés de morts et de débris, travers les clameurs de la charge âpre et noire, le râle des mourants criant « À boire, à boire ». Ouais, toutes les horreurs d'un combat acharné viennent hanter l'esprit du veilleur consterné, et la pitié lui met des pleurs à la paupière. Alors il voudrait mettre un terme à cette guerre qui fait, hélas, verser tant de sang généreux, estimant le destin des captifs moins affreux que celui des soldats voués au sacrifice pour secourir le droit et venger la justice. Mais tout à coup, pendant qu'il rêve ainsi, hagard, une nouvelle scène a frappé son regard, et Lincoln, effaré, voit des enfants, des vierges et des vieillards se tordre en hurlant sous les verges. Il entend les jurons d'immondes négriers, il entend les abois stridents de lévriers lancés dans les fourrés touffus à la poursuite d'esclaves évadés qui cherchent dans la fuite, saignant des fers qu'on rive aux plus vils animaux, un adoucissement passager à leurs mots. Il entend, frémissant et l'oreille tondue, la lamentation d'une mère éperdue à qui l'agent priseur arrache son enfant. Lincoln est secoué d'un sanglot étouffant, et le voilà soudain debout, pâle, très pâle. Il marche, et, magnifique en sa grandeur spectrale, il s'écrie, enflammé, crispant ses larges mains. Puisque la liberté, et puis les vieux Romains, doit croître dans le sang, ne cessons d'en répandre. Il faut que l'arbre soit robuste et puisse étendre ses vigoureux rameaux comme un dais frissonnant sur tous les travailleurs du nouveau continent. Et l'aube le surprend encore sous sa lampe, la plume au doigt, fébrile, et le feu dans la tempe, les yeux sur l'échiquier où se joue aujourd'hui le sort de l'Union qui n'espère qu'en lui. Et le travail croissant courbe sa haute taille. Maintenant tous les jours il gagne une bataille, car Grant écrit avec son sabre de combat ce que sur le papier trace l'homme d'État, avec la clairvoyance et l'ardeur du génie. Et bientôt de Richmond, la victoire inouïe, verse aux nègres ployés sous le joug des tyrans, d'un triomphant espoir les rayons fulgurants. Et Lee, Johnston, vaincus plus nobles que Pompée, aux fiers libérateurs vont rendre leur épée, et Lincoln tend au sud l'olivier de la paix. Et du sépulcre sort, radieux, le progrès, sur qui le despotisme avait roulé sa pierre. La justice endormie ouvre enfin la paupière, le nouveau monde bas des mains se réveille, et les fers des captifs souriant au soleil
tombe avec le bruit caressant d'une lyre, effet de gratitude où vibre du délire, tout plein du feu fervent des cierges de l'autel, un hosanna sublime, immense, universel, monte vers l'immuable azur des grands cieux calmes. Le bûcheron avait cueilli toutes les palmes. Il ne lui manquait plus, dans son ascension, que celle que ceignit César et Phocion, et l'assassin Boute vint l'ajouter à sa gerbe. Et quand le fer brutal brisa son front superbe, baigné de la sueur des grands labeurs sacrés, de tous les continents les peuples éplorés, qui la veille acclamaient la suprême victoire des nobles fils du Nord, ces moissonneurs de gloire, dont notre rivage est encore tout ébloui, comprirent quand Lincoln s'était évanoui, un des rares flambeaux qui sur la mer des âges, où flottent les débris de milliers de naufrages, guide de leurs rayons la vieille humanité, par la route du droit et de la liberté. Nabel, comme on voit sur la mer ténébreuse des feux, bienfaisant l'égal des astres dans les cieux, montrer, sur la route à la barque incertaine, il est sur l'océan des âges des titans, qui, semant derrière eux des rayons éclatants, guident incessamment la grande flotte humaine. Ces titans lumineux qui tiennent dans leurs mains la flamme inextinguible indiquant le chemin aux enfants de Japhet courbés par la tempête, ces guides inspirés, ces divins éclaireurs qui dissipent la brume épaisse des erreurs, ce sont les inventeurs, les savants, les poètes. Ils versent, en marchant, de sublimes lueurs, dans la nuit des cerveaux et dans la nuit des cœurs, et si tous ces brillants et fiers vainqueurs de l'ombre s'engouffraient dans le morne abîme des tombeaux, la pauvre humanité, sans phare, sans flambeau, disparaîtrait soudain comme un vaisseau qui sombre. Brûlés d'enthousiasme, altérés de savoir, ils peuvent tout oser, ils savent tout prévoir. L'espoir remplit leur âme et gonfle leurs narines. La soif de l'idéal est toujours leur tourment. Ils prêchent la concorde et sentent constamment le cœur de leur pays battre dans leur poitrine. De temps en temps surgit un nouveau phare humain. Herschel part, Arago rayonnera demain. À servir d'éclaireur, toujours quelqu'un s'obstine. Gutenberg et Harvey sont suivis de Newton. Shakespeare est le hardi précurseur de Milton. À Chénier disparu succède Lamartine. Sans hésitation, sans halte et sans déclin, vont toujours les Bacon, les Pascal, les Franklin, dirigeant les vaisseaux vivants vers quelque rive, l'œil dans les profondeurs de l'azur infini. Après Morse et Fulton apparaît Marconi. Après le grand Linné, le grand Nobel arrive. Le grand Nobel arrive. Au sortir du berceau, il quitte la Suède. Il est comme l'oiseau, emporté loin du nid par la brise qui passe. Il doit suivre son père en de lointains pays. Il en revient les yeux et l'esprit ébloui, ivre d'ambition, d'espérance et d'espace. Promenant un regard serein sur l'avenir, et rêvant un bonheur qui ne doit pas finir, il adore une enfant dont la grâce l'enflamme, et sur sa haute main une lueur du ciel. Hélas, comme l'hymen va lui verser son miel, la mort fauche la fleur qui parfumait son âme.
foudroyé par ce coup de la fatalité, qui n'a pu cependant abattre sa fierté, il fait un vœu qui doit changer son existence. Et, fermant son grand cœur comme on ferme un cercueil, il dit à ses amis attristés de son deuil, « Moi, je n'épouserai jamais que la science. » La science devint l'épouse de Nobel. Elle conçut de l'humain d'enfant immortel. Grâce à cette union libre, austère et fidèle, les Alpes ont senti transpercer leur massif, et le globe, entrouvert au choc des explosifs, donne plus librement les trésors qu'il recèle. La fortune sourit au jeune ambitieux, paradoxe frappant et tout mystérieux. Ce hardi créateur qui cherchait, dans ses veilles, le plus prodigieux des engins destructeurs, au poète clément prodigua ses faveurs, et sans cesse de l'art exalta les merveilles. Autant que formidable, il était généreux, tel le Dieu qu'adoraient ses plus lointains aïeux, le Dieu qui d'une main brandissait le tonnerre et de l'autre laissait ruisseler les bienfaits. Ouvrier de la guerre, apôtre de la paix, il fut un nouveau tort éblouissant la terre. Il rêvait, cet étrange et sublime voyant, d'unir les nations en un groupe géant, autour du même autel et de la même table. Il rêvait la concorde au milieu d'un enfer, il rêvait la tendresse en martelant le fer, et poursuivait sans fin ce songe incomparable. Je voudrais, disait-il, que chaque engin guerrier, pour tous les combattants devint si meurtrier, que chaque souverain devant une bataille recula tout à coup d'une indicible horreur. Je voudrais que l'amour remplaçât la fureur, qu'on fit pleuvoir l'aumône au lieu de la mitraille. Tous les soirs le voyait travailler et chercher, et quand cet homme, un jour, vit la mort s'approcher, il consacra tout l'or de sa fortune immense au triomphe béni des armes de la paix. Il fit un testament qui vivra pour jamais, solennel comme l'art, beau comme la clémence. Pareil testament peut orner un panthéon. Ceux de Pierre le Grand et de Napoléon semblent, ou près, mesquins aux porteurs de la lyre. Il a rempli le monde entier d'étonnement. Et voici ce qu'on peut lire en ce document, que ma muse hardie a tenté de traduire. Poète, accordez vos luttes harmonieux, et dites les splendeurs de la terre et des cieux. Louez celui qui tient entre ses mains les mondes, que l'on voit resplendir dans les champs éthérés. Chantez les bois, chantez les monts, chantez les prés, chantez l'inviolable immensité des ondes. Montez sur les Horeb, montez sur les Tabors, de ces sommets sacrés épandez vos accords. Oui, montez, oui, planez comme aigle et colombe, et, lorsque vous aurez fatigué votre vol, redescendez, pliez les genoux sur le sol, souriez au berceau et priez sur les tombes. Jetez à tous l'écho suave de vos chants, que vos cœurs soient ouverts à tous, même aux méchants, que vos bras soient l'appui de quiconque chancelle. Aux frères désunis, aux étrangers jaloux, ne cessez de crier « Aimez-vous, aimez-vous ». Aux nations prêchez la paix universelle. Et vous, savants, chercheurs, altérés d'infini, sur le creuset fumant où le livre jaunit, sur l'outil qui flamboie ou l'arme qui fulmine, sur quelque noir fossile ou quelque blanc corail, sur le bois ou l'acier, sur la pierre ou l'émail, penchez vos fronts brûlants que l'idée illumine. À la clarté du jour ou lueur de la nuit, dans la foudre qui brille et la vapeur qui fuit, dans tous les éléments et dans chaque domaine, cherchez tout ce qui doit rendre heureux et meilleur, tout ce qui peut chasser la haine et la douleur, tout ce qui peut aider l'ascension humaine.
Emprisonnez les vents et bridez les éclairs, laissez-vous emporter par le vaisseau désert qui vole au but lointain comme la flèche aux cibles. Abolissez l'exil, supprimez les bourreaux, chassez tous les tyrans, chassez tous les fléaux, rendez la faim, la rage et la guerre impossibles. Poètes et savants, travaillez de concert, allumez des soleils dans l'ombre du désert, attirez les bonheurs, éloignez les désastres, ne cessez de redire « Espérez, espérez ». Et vous sentirez tous sur vos fronts inspirés la bénédiction des hommes et des astres. Non, rien n'est comparable à cet enseignement. C'est une illusion et c'est un monument. Et si l'humanité, dans son étroite sphère, voit se réaliser ce qu'a rêvé Nobel, l'Éden se rouvrira tout à coup et le ciel, dans un baiser sans fin, embrassera la terre. Jamais penseur n'a fait songe plus ravissant. Et dans ce siècle étrange, où le flot grandissant du froid positivisme envahit chaque cime, où l'esprit est noyé par une mer d'airain, Nobel nous apparaît comme un mont souverain qui dresse son sommet neigeux sur un abîme. Il a la majesté de l'antique Hélicon, et comme Homère aveugle, en chantant les lions, a fait du petit coin de terre des Hellènes un pays qui nous jette un éblouissement, que l'immortel inventeur mit par son testament la Suède au-dessus des plus vastes domaines. Oui, depuis que Nobel a légué ses trésors, depuis qu'il est couché dans le séjour des morts, la terre d'Oulaüs domine chaque empire, est ceinte d'un fleuron d'ineffables lauriers, oppose aux grands soldats des grands peuples guerriers l'invincible armement du cœur et du sourire. Champlain. Poème récité par l'auteur le 4 juillet 1907, au pied du monument du fondateur de Québec, à Champlain. Promenant l'étendard du Christ et du progrès dans les immensités vierges du Nouveau Monde, la France, l'œil tourné vers les altiers sommets, que l'avenir divin de ses rayons inonde, a laissé sur ses bords une trace féconde que le temps destructeur n'effacera jamais. Pour jeter sa semence au sol de l'Amérique, pour asseoir un empire en des déserts sans fin, ces preux ont combattu, pleins d'une ardeur épique, les Indiens, les Anglais, la trahison, la faim, des bancs de Terre-Neuve à la mer de Baffin, des banquises du pôle aux pampas du tropique. Mais de tous les vaillants au renom souverain, qui sur ce continent luttèrent pour la France, nul n'est ceint d'un laurier plus frais et plus serein que le jason chrétien dont la reconnaissance acclame la ferveur, l'audace et la science dans le noble et tragique orgueil de ses terrains. Fils d'un rude et hardi pêcheur de la Saintonge, Champlain grandit au bord du gouffre illimité et, dans une ombre où l'œil du poète se plonge, assoiffé d'aventure, ivre d'immensité, en son adolescence et sa virilité, livra toute son âme au vaste essor du songe. Il rêva de sonder cette mer de cristal qui de Colomb avait bercé les caravelles. Il rêva de fouler le terroir boréal, d'y faire rayonner l'or des blondes javelles, et, pour planter la croix sur des cimes nouvelles, intrépide, il quitta le rivage natal. Les larges flots d'azur du Saint-Laurent sauvage
encore ému d'avoir porté les galions de l'immortel quartier découvrant notre plage, sous les terres estivales tout baignées de rayons, réfléchirent bientôt les humbles pavillons de la nef que montait le marin de brouage. Maintenant, les grands pins canadiens crôleront, et sur un promontoire où sommeillait naguère quelques wigwams, les murs de Québec surgiront. L'Algonquin laissera choir l'âge de guerre, les orgueilleux sachem d'une peuplade altière, devant le fondateur viendront courber le front. Le noble aventurier percera les mystères de déserts ténébreux, d'insondables forêts. Il franchira des lacs géants et solitaires, aux bords inexplorés vierges de guérets, et qui n'avaient encore sur leurs flots clairs et frais percé que les esquives des tribus sanguinaires. Il sera l'allié des Hurons aux abois, traqués par des rivaux altérés de carnage. Il les protégera dans l'ombre des grands bois. Et sur le même sol d'où monte notre hommage, vers le fier découvreur de ce libre rivage, les opprimés vaincront les cruels Iroquois. Sur ses traces, portant hache, faucille et bêche, s'avanceront, joyeux, des défricheurs normands. Et les blés, sous la brise harmonieuse et fraîche, en tous sens jetteront leurs étincellements. Et, près de flots jaseurs et de forêts dormants, des clochers sur l'azur profileront leurs flèches. Les humbles récollets venus, à son appel, travailler sous la haire à la moisson divine, iront cueillant partout des hommes pour le ciel. L'arbre saint du progrès étendra sa racine à travers les débris d'idoles en ruine, et Québec grandira sur son roc solennel. Le découvreur 20 fois passera l'Atlantique pour aller implorer justice aux pieds du roi. Il saura déjouer un complot satanique. Son dévouement sera viril comme sa foi. Et l'avenir, qu'il vit souvent avec effroi, enfin éblouira son regard prophétique. Mais pendant que l'ardent fondateur est grisé dans ses vastes labeurs du vin de l'espérance, le spectre de la fin apparaît, hérissé, aux colons qui, narguant la veille, la souffrance, rêvaient sur leur sillon le calme et l'abondance. Et bientôt par l'anglais Québec est menacé. Sans vivres, sans canons, la ville, née à peine, ouvre la rage au cœur, sa porte aux assaillants. Et, contraint par le sort de déserter la reine, le vieux lutteur, suivi du groupe de vaillants, qui l'escortait le long des grands flots aboyants, repart désespéré pour la France lointaine. Il regrette les bois témoins des fiers efforts qu'il déploya 20 ans poursuivant son rêve. Il souffre loin du sol où tant d'amis sont morts. Et, navré d'un sanglot qui du ponant s'élève, il tente obstinément, sans relâche et sans trêve, de faire à son pays restituer nos bords. Le succès vient enfin couronner sa constance. Un traité qu'Albion avait mis à néant,
ressuscite, rendant aux vaincus l'espérance. Et Champlain, traversant de nouveau l'océan, rouvre, tour à Dieu, sur le fleuve géant, les plis fleur-de-lysée du drapeau de la France. Et les arbres altiers de notre sol fécond s'affaissent plus nombreux sous l'éclair de la hache. Les blés plus largement déroulent leurs flots blonds. Maintes peuplades errantes à la glèbe s'attachent. Mais, comme tout sourire fondateur sans tache, il sent le vol glacé de la mort sur son front. Et le colon qu'avait électrisé son zèle, le trappeur, l'Iroquois l'indomptable orgueil, le prêtre, le soldat et le Huron fidèle, qui l'avait vu lutter dans la joie ou le deuil, en un sombre unisson pleure sur le cercueil du Père et du Sauveur de la Gaule nouvelle. Ouais, Champlain fut le père et le sauveur des preux, qui rêvait de fonder sous nos cieux un royaume. Sa préscience avait l'ampleur des bois ombreux, dont il aimait jadis à respirer l'arôme. Et comme sur l'autel la fleur du lys sans baume, sa vertu parfuma la terre des aïeux. Il fut un précurseur, un guerrier, un apôtre. Il fut le bienfaiteur de tout le genre humain, en jetant au terroir laurentien l'épôtre. Et quand il s'avança, l'arquébuse à la main, sur la rive voisine, il fraya le chemin qui nous mène aujourd'hui d'un océan à l'autre. Il fraya le chemin au groupe de héros qui devaient les premiers, la croix sur la poitrine, du grand Mississippi réveiller les échos. Ouais, grâce à son courage, à son œuvre divine, le soleil flamboyant du progrès illumine les trésors de pays sans bornes et sans rivaux. Mais, malgré son savoir et malgré son génie, dans la fiévreuse ardeur de ses féconds travaux, il sentit vaguement la puissance infinie des germes qu'il semait dans des sillons nouveaux. Il entrevit à peine, en nos bois, sur nos eaux, ce qu'allait enfanter cette plage bénie. Ah, s'il pouvait, du haut de l'immortalité, sur nos foyers en joie baisser la paupière, s'il voyait, aux rayons éclatants de l'été, ce qui s'est accompli pour notre race austère, sous les fières couleurs de la vieille Angleterre, sous le drapeau de l'aigle et de la liberté. Mais que dis-je? Il nous voit groupés dans cette plaine, il contemple nos champs, nos bourgs et nos cités, il promène sur nous sa prunelle sereine, toute baignée encore des célestes clartés, et je l'entends qui dit: vous êtes bien restés, les dignes rejetons de la France chrétienne.